Fjölmargir úr grasrót Vinstri grænna hafa lýst mikill í reiði og hneykslan í dag vegna yfirlýsinga Kristjáns Möllers að skrá megi herþotu fyrirtækisins ECA prógrams hér á landi. Hann sagði þetta í samræmi við samkomulag ráðherra. Forsætisráðherra og fjármálaráðherra sögðu í yfirlýsingu síðdegis að ekkert slíkt samkomulag væri fyrir hendi. Hins vegar hefðu aðstoðamenn samið framhald málsins og Ögmundur Jónasson eftirmaður Kristjáns kynni sér það og vinni áfram. Fráfarandi samgönguráðherra segist hafa verið að fylgja eftir niðurstöðu fundar síns með forsætisráðherra og fjármálaráðherra þegar hann bað flugmálastjórn að hefja undirbúning að skráningu vopnlausra herflugvéla hér á landi. Formenn stjórnarflokkanna segja ekkert samkomulag skráninguna hafa verið gert. Eftir ríkisstjórnarfund síðasta þriðjudag sat Kristján Möller, sem hætti sem samgönguráðherra í dag, áfram með þeim Jóhönnu Sigurðardóttir forsætisráðherra og Steingrími J. Sigfússyni fjármálaráðherra. Og þau ræddu áform hollenska fyrirtækisins ECA að flytja hingað og skrá hér á landi vopnlausar herflugvélar. Þar var ákveðið að við myndum tala við flugmálastjórn og heimila þeim að fara á stað með þessa undirbúningsvinnu með ákveðnum spurningum að leiðarljósi sem þeir eru að svara. Og síðan var þetta ítreka á fundi mínum með forsætisráðherra í gær og þar var ég spurður því hvort við væri ekki búin að skrifa bréf og ég sagði jú og væri búin að skrifa undir það. Í bréfinu til flugmálastjórnar kemur fram að stofnunin eigi að hefja nú þegar undirbúninga skráningu flugvéla í samræmi við umsókn fyrirtækisins ECA Program Limited. Og nokkur atriði voru sett fram sem nauðsynlegt væri að hafa til viðsjónar eins og segir í bréfinu. Eins og hvort vélarnar fengju lendingarleyfi í öðrum löndum. Eftir frétt Ríkisútvarpsins í dag kom hins vegar yfirlýsing frá aðstoðarmanni forsætisráðherra að ekkert samkomulag væri í gildi að veita heimild til að hefja undirbúninga skráningu þessara véla. Kristján hafnar því að hann hafi oftúlkað niðurstöðu fundar síns með forsætis- og fjármálaráðherra. Mér var bara falið að halda áfram með þetta mál, ræða við flugmálastjórn og setja máli í þennan farveg. Og þú oftúlkaðir ekki niðurstöðu fundar þíns sem er Jóhannes Steingrími? Alls ekki. Samgönguráðuneytið ítrekar að flugmálastjórn hafi ekki veitt leyfi vegna skrásetningar á herþotuflota fyrirtækisins ECA hér á landi. Fjármálaráðherra segir fráfarandi samgönguráðherra hafa hlaupið á sig. Fyrirtækið ECA sem var stofnað í Lúxemborg árið 2007 hefur óskað eftir aðstöðu hér á landi fyrir 10 rússneskar herþotur sem fyrirtækið hyggst leigja út í heræfingar. Fyrirtækið hefur sótt samskona leyfi í sameinuðu arabísku furstadæmunum og leigir Atlantshafsbandalaginu þyrlur til sjúkraflutninga í Afganistan. Fyrirtækið sótti að koma upp aðstöðu í Kanada en upp úr samningaviðræðum slitnaði. Fráfarandi samgönguráðherra fól flugmálastjórn á þriðjudaginn að hefja undirbúning á skráningu flugvíla fyrirtækisins hér á landi að uppfylltum skilyrðum. Þetta er ákaflega mikilvægt fyrir íslenska þjóð að koma atvinnulífinu í gang. Og ég mun núna einhenda mér í það sem þingmaður að vinna að atvinnumálum og gerði það meðal annars í morgun að í gær að senda flugmálastjórn bréfum að hefja undirbúning að starfsemi flugflotans þannig sér í Keflavík sem geti skapað 150-200 manns. ECA fullyrðir á heimasíðu sinni að íslensk stjórnvöld hafi veitt fyrirtækinu starfsleyfi hér á landi. Samgönguráðuneytið sendi frá sér tilkynningu í dag vegna málsins til að árétta að engin leyfi hafi verið veitt fyrir skráningu herþotnanna. Flugmálastjórn hafi einungis verið falið að kanna tiltekin atriði sem varða meðal annars eðli starfseminnar og viðbrögð alþjóða flugheimsins. Fjármálaráðherra segir fráfarandi samgönguráðherra hafa hlaupið á sig, ummæli hans séu ekki í samræmi við það sem fram hafi farið á fundi þeirra og forsætisráðherra á dögunum. Þetta var ekki að mínum mati í samræmi við það sem að unnið hafi verið að og nú bara búið að setja það mál aftur í þann farveg og þar með það úr sögunni. Þannig hefur hann miskilið það sem framfóra á þessum fundi? Já, að sjálfsögðu. Var þetta ekki í samræmi við það sem að við vorum ákveða, samanber þá yfirlýsingur sem fór frá okkur forsætisráðherra í gærkvöldi. Þá tekur næsti máls störf þingsins 89. þingmaður Suðurkjördæmis Árni Jónsson. Virðulegi forseti, ég langar að spyrja hæstvirtan fyrirverandi samgönguráðherra, Kristján Möller, framgang máls sem hann tók upp á sína arma á sínu tíma og samfylkingin fylgdi eftir af hinu góða og mál sem varðaði Keflavíkurflugvöll, svo kallað ECA-verkefni sem snerist að möguleikum á því að stofna til fyrirtækis sem skapaði á annað 100 flugvirkjum og aðstoðumunum þeirra vinnu á Keflavíkurflugvelli. Þessu fylgdi fyrirverandi
samgönguráðherra vel eftir og það er ekki teistað í hríð og langar að spyrja hæstvirtan fyrirvöndi samgönguráðherra stöðu þess máls. Þá tekur til máls háttvirtur þingmaður Kristján L. Möller og forseti vill beina athygli þingmannsins á því að klukkan virkar ekki sem skildi þannig að tímamæling fer fram í forsetastól. Háttvirtur þingmaður hefur orðið. Virðulegi forseti, ég þakka háttvirtur þingmanni fyrir að taka þetta upp hér. Það er rétt að það er langt síðan að fyrstu hugmyndir komu upp þetta ECA-verkefni í samgönguráðuneyti og meðan ég var þar og það var kannað mjög. Ég hef alla tíð stutt þetta, fyndist þetta hugmynd sem að væri alveg full ástæða til að skoða í botn. Og hef alltaf sagt það að öll atvinnutæki varandi Ísland og talningum Suðurnes verður að skoða. En við skulum líka hafa huga að kannski að hverjum 10 atvinnutæki fannir sem verður að ræða verður eitt til. Þess vegna var það sem að þetta var sett í ákveðin farveg til flugmálastjórnar með bréfi sem var stutt af forsætisráðherra hæstvirtum og fjármálaráðherra ég sendi til flugmálastjórnar sem væri það að hefja undirbúning eða kanna hvað þyrfti að gera til að veita starfsleyfi fyrir þessa starfsemi. Og nú verður það bara játast alveg eins og virðulegi forseti að ég veit ekki hvað hefur gerst eftir það. Ég hef ekki séð hvort að flugmálastjórnin búin að skila af sér eða séð það bréf. Og ég hef heldur ekki séð það sem að einhver blaðamaður spurði mig af ekki alls fyrir löngu hvað maður fyndist einhverja ákvörðun sem var búið að gera taka í þessu sambandi. Virðulegi forseti, ég hef ekki tekið eftir neinni ákvörðun þetta hvorki af eða á og vona svo sé ekki vegna þess að þetta er full ástæða til að skoða þetta. Ég ítreka það sem ég sagði hér áðan. Þetta er hollenskt félag á einu evrópska efnahagssvæði og mínum að er ekki hægt að neita um komu og þetta er ekki herflugvélag. Þetta er viðhaldsstöð fyrir flugvélag sem er búið að taka allt hernaðarlegs eðlis út en líta út eins og sambærilegar herflugvélag.